s-yennan nekk d lbasel, d lqella n leɛqel, ma d-yas ad iẓer amkan-iw. Di tafat i ttfeǧǧiǧeɣ, Muḥemmed qerbeɣ, Ɛisa ar yidis-iw, deg-i tɛefsem ar tura, fell-awen ur ččiḥeɣ ara, tenger deg-wen tmusni. Ttruɣ nedfeɣ f Ǧreǧra i n-ǧǧiɣ mebla lwali. Mačči fell-awen i d-mmuteɣ, f tmaziɣt i fezzqeɣ, ur tesɛi ḥedd d lwali. Tudert-iw fell-as hejjeɣ, aṭas ay suɣeɣ, mmuteɣ ḥedd ur t-ufiɣ. Xir lmut-iw ass-a, sɛiɣ leɛnaya, wala tudert am kunwi. Wi s-yennan nekk d lkafer, wallah ma yeḍlem, ɣunfaɣ deg-wen lislam. Mennaɣ laxert-iw ad tt-teẓrem, deg-i ad tasmem, d axxam i bnadem yeṣfan, d amengur ur terḥimem, d amsuḍ i tḥesbem, menwala yeskeɛrer fell-as. D acu deg-i i tettasmem? Wid yeqqlen d imusnawen, d lfuqaha ɣef ddin, nekk d lefḥel, d mmi-s n laṣel, lmut-iw tettneṣṣel, win yusmen ur yezmir. D ṛṛayes neɣ d aselway, ma yemmut ḥedd ur t-yessin. Nekk adles fell-a d-icehhed, Ṛebbi ad iyi-iḥrez, deg lbaḍna i yi-d-yettleqqim. Greɣ deg tballaɣt imekfas, ḥeṣleɣ gar sin iqemmac, icumar d lḥukuma. Weḥd-i i qubleɣ lehlak yerran tamurt deg lfetna, idammen-iw kuften s zzɛaf, ul-iw xelqent-t lḥecmat, af atma luǧḥa ulac, tenqeḍ deg-sen lefhama. Ur d-yegri uɛeddal n ṣṣwab, siwa win ay smendgen lɛafya. Ur iɣaḍ ur inerzi, siwa tamaziɣt yeqqlen d taḍsa. Yiwen gar-awen ur tesɛi, ad s-d-yerr leɛnaya. Ǧǧiɣ-tt weḥd-s d tagujilt, ur tesɛi amkan deg lqaɛa. Widen ass-a nettwali, ɛezmen ad d-awin talwit, wwin agdud ɣer lmeḥna. Ul-nsen yezdeɣ wurrif, ttnaḍaḥen f ssɛaya. Ass-a deg-sen nettwali, beddlen lḥebs ukerfa. Ddan akk nzan ɣef telqim, rran laṣel deg ddlala. Ad yenɛel Ṛebbi yir lqim, tamaziɣt mačči d kunwi terǧa. Yiwwas ad tbeddel tewriqt, laṣel ad s-d-tas leɛnaya. Deg lmeḥqur ad d-ibin wuffir, tamurt ad d-tkuffet s zzhir, ad tbeddel ur tettfiqim ara. Mačči d lajel-iw i yi-d-yenɣan, d tugdin i yi-ččan, agdud ma d-iban lḥeqq-is. D ilfan i ken-iḥekmen, deg-wen ad neqqen, ternam xemsa ɣef yimi. D lmal i tettuneḥsabem, iwumi tudert-nwen, yif-it nnger wala kunwi. Tɛelfem am yezgaren, fell-asen tqeddcem, am wakken acemma ur yelli. Ad yenɛel Ṛebbi deg-wen, d aɣunfu tudert-nwen, iwumi lǧens am kunwi. Ttuɣaḍen wid yemmuten, fell-awen qlalḥen, kunwi tetteddum am tili. Ur yelli leqder deg-wen, d zzwayel i tettuneḥsabem, kkset talaba f yiri. Nekk d tafat yeḍwan idurar, zedɣeɣ ul n medden irkelli. Cqerreɣ win yesɛan tamart, ad d-yecbu yiwwas deg-i. Mmuteɣ yefra wawal, i tmaziɣt amek a tili? Xir nnger deg-wen taferrast, imi nnif ur da tesɛim. Nneḥcameɣ yis-wen deg uẓekka, mi d-nnan anwa kečči? Nekk d amaziɣ i tmaziɣt-iw, mačči d aḥeccad am kunwi. Mmuteɣ-d mebla lajel, ɛelmen deg-i watmaten-iw. Deg tikli ar wecrured, lmut deg-sen ad tjebbed, leɛmer ur t-id-tettawi. Lemmer i d-yeǧǧi tarwa-s, yiwen ad d-yecbu deg baba-s. Imi tenger tara-s, ur yesɛi wa yettrun fell-as. D ajgu irefden agdud, yettak afud i tissas. Yesmendag ifeṭṭiwej n tmurt-is, yettnadi anda-tt tara-s. Alɣis yezga icewwel, iḥar deg tudert-is. Ɣef ugdud ay yessefruy, yettgaḥar ɣef tmeslayt-is, s lkif i yesselhu, tisfi yehban ixef-is. Ur yesɛi amur d amengur, tɛekkes-as ula deg lḥubb-is. Deg zzi n tmeṭṭut ar tmeṭṭut, yezga ixuṣṣ-it lebɣi-s. Yif-iyas axir lmut, ad testeɛfu terwiḥt-is. Ad testeɛfu terwiḥt-is.